Hello, Mising régam Sodiya tokké buroipé takam régam kumríksudung. Silo ngo oko topic ko lukap gene mílo, appíngé best singer émye mílo, sékon émye mílo romantic dok Lekon kai, Lekon kai Kumbang bí. Émye mílo appíngé bík nitom tatdak, appíngé bík nitom million million pé tatbidak, appíngé bím support la aipé médak, émpil mane bí supak ajjoko bí okobida dung, mane kapéna kidney tar bí kaimang émdak, édém appíngko supak appíngko ohaiko bí lagidung émdak, émpil mane bí okolun émye mílo Coimbatore Chitra Airport Ruyi do. Odo Kovai Medical, KMCH émko medical do, odém appíngé supak bí ohaiko lagidung, Lekon kaiké légang séko séko Lekon kaimé asinang odakjin, appíngé ohaiko biteika, abar banyoko, odokké sé scanner so ngo bí kanam scanner sé mélík bidung, appíngé so scanner so okai gela abar banyoko. Bí okolun émye mílo KMCH Kovai Medical lo dung, odokké takamé sé scanner sé mébitung, appíngé bilangka émdang, ngo bí akha dung ngok palor pora. Singer ko odémpé okaiye mílo, tani édík duk pénaman, édík mé pénaman, ngoluk Mising somaj no kiman singer ase, best singer. Mane lupé luye mílo bulu best singer émna lukol gíla ngolukképé bulukké ngoluk asin sém nérkík nérkíkla bulu oi nitom modak édík tatpom oi nitom modém kapé bagémpé ajjongko ohaiko ibiteka émna ngok palor pora médak, odokké bí odokké édík tatpom oi nitom modém kap sékoin asinang ma appíng asinang otoka, appíng rélakpé daglen gela appíng abar banyik bijumsutoka kangkanopé ohai ogoji idoka. Odokké ngo sogolo video do médubong, odokké bojekoin araipé lugemang bík légang ngo. Joy Bharat, Joy Ohom, Joy takam Mising porin ké baropé ludung, appíngé mane mine míjilopé bilangka sé abar banyoko Lekon kaimé bík légang ongé. Émpila mane soglok video do médubo Lekon video dopé tat.